Mzee Olemebuko is lost in his thoughts. He's lost so much, if he could, he would turn his back on his problems. He stares into the open space, an openness that now threatens to overrun his soul with the reality of his losses. Not so long ago, the space held over 350 cattle. Outside the Manyatta, a carcass rots away. The drought season has devastated the region. It's the reason why many herdsmen took their livestock across the border in search of pasture, but what they went to save, they lost. Tumeenda Tanzania na wataki wengine ambaye si ya nchi, akabidi washike ng'ombe yao, wakaamua kuuza. Na hili lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu. Tanzania tuna eneo kubwa, lakini haliwezi likawa eneo la kuchungia mifugo ya kutoka nje. That directive by Tanzanian President John Magufuli would see the auctioning of cows caught grazing in neighboring country. Mzee Olemebuko's herd was part of the 1,325 cows auctioned at 93 million shillings, the move shocking a village. Olemebuko calls out to his wives, 8 of them. He says seeing is believing, that we can see how much of a burden he's left with without his cows. The 8 wives are mothers of his 45 children and their children's children. Sina zingine za kukamua. Nilikuwa nakamua nikisoma watoto wale wa primary. Nilikuwa nakamua hapa. Generations depend on him, but even when he tries to put on a brave face, frustration betrays him. The remaining cattle, a handful. That's if they survive the drought. In the meantime, goat milk suffices for making tea. Nimeona sasa nasema hali kweli serikali ya Tanzania inaweza kufanya hivyo, na sisi ni kama mwacha na Tanzania nakaa pamoja. Na kuna mimi kitu kingine nasimamia iboma ni ng'ombe tu. Before the Tanzanian auction, Koromo was the village millionaire with 687 Borana cows, translating to over 40 million shillings. He supports his 3 wives and their 27 children. He was the hope of the village in Rombo. His fate, a poster image of a shattered economy of the village. You see, here it takes a village to raise a child, quite literally. Most men, when they need to raise school fees, would trade their young calf in exchange for Koromo's Borana bulls. Unaona kama ni mwisho tu kwa ajili kama hakuna ng'ombe saa hii maisha yote, unaonekana kama nimekuwa mwisho yangu mbaya kwa ajili kuona watoto yangu mingi namna hii. Usinika ng'ombe yangu yote imeenda, sije nakula nini na watoto bado niko na watoto wadogo. Sije nitawapa nini. Now he has to live with the disgrace of relying on the extended family and the community to survive. His goats and sheep too come in handy now. The village weighed down by the collective shock of the unprecedented hostility of a neighbor who ought to empathize with their pain, especially during the dry spell. Wandugu zetu wa Tanzania huwa ujirani yetu ilikuwa ya kitambo sana. Hata wao wakati ile nyasi wakikosa kwao, wanakuja upande wa Kenya na pia tunawapokea. Sisi hatujaiweka mpaka ya baina ya Masaai wa Tanzania na Kenya. Huwa tunajiita Kisongo. Hatujaona vitu kama hizi, na tumezaliwa hapa mpakani, tumeishi hapa mpakani, tumeoa Tanzania, Watanzania wameoa kwetu. The warriors idle in the village. There's no livestock to take care of. Without restitution, the grief will turn personal and shameful when they will need cows to pay dowry. Sheria yetu wa Masaai, ng'ombe ikiisha kwa boma, unakuta mama amewekelea shuka kwa kichwa. Kwa ajili ya ile huzuni hakuna kitu.
it wasn't always this way. Historically, the cross-border relations of Kenyan and Tanzanian Masaais have always been cordial. Sharing of pasture was a respected tradition. Here, they say, you take care of your neighbor, a symbiotic relationship. Si kwamba ng'ombe ya Kenya inaruka na kwenda Tanzania. Kieleweke vizuri. Watanzania wenyewe wananchi ndio wanauza ile majani, wanauzia wananchi wa Kenya. Sisi hatujai haras wa Tanzania, hata siku moja kama serikali ya Kenya hatujai haras. Tuko nao, wanalima kwetu. Wanalima bila hata working permit. Hatuwasumbui. The sun shines, but as the grounds dry, its rays give hope to the border village of Rombo. The government promised compensation for the 1,325 cows auctioned in Tanzania. Babu tulikuwa tumeapproach President wetu Uhuru Muigai Kenyatta, akatuambia atatufidia. This herder lost 350 cows. He will get 100 back, though little. That is what restores sanity for many here, but they know that might take a while until a government is officially sworn in. The burden too heavy for most, but they forge ahead. They hope that as the sun sets, a day passes, that their trouble will go away. There's an unusual silence in the boma of Mzee Olemebuk, but it's not just here. Many villages have been hit hard. Their only hope now is the promise of compensation by the government. Mercy Kandie, Rombo, Loitokitok, Kajiado County.